Kalunos-lunos ang sinapukan sa rumparatukdo sa Naga City, sa mismong kamot kang sa iyaman sa ng tugang. Alas 10:30 kaya aning bangi kang Lunes, Mayo 22, kan pagtatagon asin pagsasaksakon kang 50 anyos sa Silimwel Oria, an paratukdong si Dennis Oria, 39 anyos na parehong residente kang Barangay Peña, Prancia. Sigun kay Police Senior Master Sergeant Tobias Bonggon, tagapagtaram kang Naga City Police Office, mantang nasa sala ang biktima kay ibang inaasin pinsan kaini. Luminaog man ang sospek na nasa impluensya ning alak, asin dumineretso sa kusina dangan kuminuha ning minasbad o halabang klase ning kutsilyo, asin pinagtataga asin pinagsasaksak ang biktima. Nakuha pang makadulag kan dugoan na biktima, napigpurbaran pasubot na bukudon kan sospek, natulos man na napugulan kan mga kabarangay. Iwal sa pamilya, ang pigtutukdong rason kung taano na kumiter subot kang sospek ang krimen. Suspect, kapag ang suspect, ano mo yan, siyempre nagbabasol na kita, ninulitan na gibuta ito. Kapag man po ka nagiging biktima, sana po, siguraduhin ta na kita makataunin ko yan, offensive words or whatever na ginigibot at tanganing daing iriwal. Kung pwede man sanang pag-urunan ang mga sitwasyon, sana po, gibuhon ta na po, mas madali pong nag-uron-uron, nag-urulay, sabi kayan, kung hindi kitang ginit ng payo. Sa ngunyan, nasa kustodiya na kang PNP ang sospek, maging ang ginamit kaning kutsilyo na maabot sa 20 pulgada. Kasong frustrated murder ang kakatubangon kan sospek. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal